ngiyo ya ndrabo. Mtsike mwizi wa ada na mila. Wa udja mtsengi wa mabuku atoroje Ifarantsa na Maore, nende na remwani apesa ho twangala malene. Ba ngamlisisao kiri, lelo walo ukana baraka. Ye maana djana wa baba hatru mwakafanya ada na mila, mkana sheo, mkaustahilwa. Leo ya ada nge yandzo itolwe valeur yahao, ne sha tsonga itolwao ndrongoo mbili zadjiri. Harumwa entsi inu, mbaba wa ada na mila, wakana ndrongoo mbili ye kazidji. Mbaba ada na mila kadja paro ndjia ndrongoo za dini, she kazidja za dini mdjini, yo hamba ina maone mafundi. Mbaba ada na mila, eka wadja tabu za siasa, yo hamba ina maone sirikali. Yo nde namna ya ada yakana sheo yabaliwa hata mwaswili pvanu leo. Ngeza djiri leo hili. Leo wababa hatru ada na mila nganyi ekipu mbili, Real Madrid na Barcelona. Real Madrid wahimile yezi iruma hau leo, apvo nganyi tayari, haina article ya mila na ntsi mdjo kawirumia. No mprotéger zilo leo, baingwa warende na inga muyambao. Yo dhuluma. Bo walo Barcelona, ngwao tayari haina article ya udésactiver sirikali, waitowe, mana ukwatsi nde sirikali. Na mredjei harumwa emila ya kweli, ikao ndo mwakawi amini, mtrawe harumwa izo ikao kamtsuzidjua, ba ngamdjo piéger wanu walo na akili, wanu wahe des fois ndio wanu ngwaritrompeo, karina uka tayari rione wamdjeni harumwa piège nyi wababa hatru. Ndrongoo zo wana mama ulama, uka izo nde zahundra emafundi harumwa entsi inu. Emafundi harumwa entsi inu ngwao parti mbili, Real Madrid na Barcelona. Nde mafundi walo harumwa yezi, ikao ngwabuwa mswahafu, asubuhi na mtsana, wasahe aya idjo uvumize yezi. Ngamzambo tsena hadji kuu, ikao mbuli mdru wa Mnyezi Mungu, sha kapvatsi mwanadamu ulo harumwa edunia inu, udjo ndzia nsame za Mungu. Pvahe mafundi walo harumwa opposition, ze mbio zahao, wambe haina aya idjao yezi. Nami ngamrudi nimwambieni, ngamdjo msamihi wandru wa siasa mlo pvanu pia. Nimwambieni ukaya mndru msiasa mkomori, yo ekipu ndzima. She sha wa différence nde makoti neze djakila neze numéro. Wanu walo pvanu ngwao tayari rife no watsobaki pvanu, nanu walo opposition ngwandzo wanu warohe nde waritimizi. Ela hasara ndami nawe bo Hamada. Yapvo eka rikubali leo, nyi mafundi watru mwasoma, mlo na imani. Mrenge Kur'ani ya Mnyezi Mungu, mdje mu exploser harumwa politique, mdjuwe uka ngiyo ya ndrabo, reka ya pouvoir, reka ya contre pouvoir, wallahi narilindiyo mndro wa jahannama. Ba ngodjo urivulia raha no urivulia ho pvanu. Mana pvanu usangufu wao. Apvo ngamwendo natimize makalima hangu. Ngapvo wandru wadjo amba, epvanu leo wakaurambia. Siri ze ya madjilisi ridje, rifasiri wa ze aya zasomwa pvale. Izo wakomori pia ngwazidjuwao. Ngamdjuo ka usiku wa leo, ngapvo malengo mendji, harumwa emidji yahatru madjilisi yanu ngayo. Yeka yiri lo karitsondo tsanganyiha, rirohe pvanu kapvatsi faida, wakati udja bo wazee wahatru ada na mila, wanyi ndo wahana nimparaoni, nimwambieni ka Mtrume harambia, كلكم راع. Nyontsi pia nyi madhwamana, kadjamba fundi wa dini, kadjamba leader wa politique, sha hamba haina mwanadamu ye dhwamana. Mbaba wa ada na mila, ngawe dhwamana harumwa ada na mila. Eka wewe urantsi ukaye hazi yaho, utsobaki harumwa le bavu, no mdji, ne yentsi. Djumwa utsolapva wandru ba ingo kwadjarenda nayi. La ndro. Tsena nyera ndro. Be ngapvo usiku udjo ulindiwa ni Mungu, yende yahambiye ze kweli. Sheka urenge ada yinu, huirumia hauwaniye kweli, Mnyezi Mungu ngudjo hurehemu hunu duniani, nano usiku wa kiyama ngudjo hutra mbepvoni. Ngamombo Mnyezi Mungu wa baba hangu, Mnyezi Mungu yamtreni mbepvoni. Hizo mwarenda, Mnyezi Mungu yamtoni harumwa fitna, ne dunia yendao mbio yinu. Hauka za kifu. Ngamombo Mnyezi Mungu ike inu dua raka udja rifanya harumwa mdji mtukufu. Mnyezi Mungu yadjaanlie insha Allahu Taala. Ike madjilisi yadjo dunga pvanu harumwa mdji unu, heze baraka za Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu yadjaanlie ike efaida inu rihundre ibetoni wa pia ika Mungu apvendze. Riombe dua Mnyezi Mungu yadjaanlie ike ze ngao mwazitowa midjini hanu udja pvanu, ike pvanu rika hudja rihoso mdji unu, Mnyezi Mungu yawatowe ne zembi, yawabarikiye ze ndjema, insha Allah. Ngariombo dua, Mnyezi Mungu yadjaanlie ndola yinu ike ya baraka, wababa hangu watukufu, nikatsamba kalima ikao, kedjadunga soho wakati ya ukaya, ngarisho wakati ikao emashisho hatru yatsozo ya hushiya ndrabo, iyo nde réalité, mana hata sisi mafundi leo, ngamzambo ndo ntsulila wake wa politique ya rabe, tsi wandru wa handa rilo na ndrabo harumwa dunia leo, ndasi mafundi wasomesha nao. Tsi wandru wa handa leo mtrume. Wadjo mwenda hamisa habari, na mredjee harumwa Facebook, mdje mwone ka mdru hula majlisi idjo fanyiwa, eke mdru ola wa sirikali, pvwatsina ka ngudjo gumize sirikali. Eka ola opposition, pvwatsina ka ngudjo gumize opposition. Yapvo ndizo mtrume harambia. Izo ndeze kweli bo mafundi watru mwandzo mzifanye. Izo ndizo mziwaniyo. وفوضت أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. وجزاكم الله خيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.